Бонтӕ дугъ кӕнынц кӕрӕдзи фӕдыл ерысӕй, цард йӕхион домы. Алкӕмӕн йӕхи мӕт ис, йӕхи хъуыддӕгтӕ ис, ӕмӕ ӕвзаджы диссӕгтӕм, ӕвзаджы алыгъуызон цаутӕм нӕ хъус лӕмбынӕг дарӕм, уый мах алхатт нӕ фендавы. Гоймаг, кӕцы ӕппӕт йӕ цард снывонд кодта ирон ӕвзагзонынадӕн, йӕ райрӕзт ӕмӕ размӕцыдӕн. Филологон зонӕдты доктор, профессор, Хуссар Ирыстоны зонӕдты сгуыхт архайӕг, Фыдыбӕстӕйон Стыр хӕсты хайадисӕг, стыр ахуыргонд, кӕцы егъау куыст бакодта ирон ӕвзаджы грамматикӕ ӕмӕ орфографийы чингуытӕ ныффыссыныл. Гӕбӕраты Никъалайы райгуырды 100 азы цы хӕсты бонмӕ Галаты Барисы хӕдзар-музейы уагъд ӕрцыд мысӕн изӕр. Мы хотим вспомнить нашего выдающегося ученого, исследователя, знатока осетинского языка, создателя учебников для школ, на которых выросли несколько поколений учеников, преподавателя любимого студентов и в нашем университете, и в Северной Осетии. Человек, который 40 лет занимался составлением толкового осетинского словаря. То есть очень многогранная личность, и наследие его, конечно, очень большое. И я бы еще отметила, что он воспитал ученых. И сейчас многие исследователи осетинского языка – это именно те, которые вот под его руководством защищали диссертации. Гӕбӕраты Никъала ӕрмӕст куырыхон адӕймаг ӕмӕ стыр ахуыргонд нӕ уыд, фӕлӕ ма уыд хорз ӕмкусӕг ӕмӕ ӕмбал, стӕй аудӕг ӕмӕ хорз бинонты хистӕр. Йӕ фырты ныхӕстӕм гӕсгӕ Никъала уымӕн йӕ хъуыдыйы баззад куыд фӕлмӕнзӕрдӕ ӕмӕ уарзӕгой фыд. Иу хъӕрныхас дзы никуы фехъуыстаис. Алы хъуыддагы мидӕг йӕ лӕмбынӕгмӕ касти, цӕмӕй сырӕзтай уыцы хъуыддаг, цӕй тыххӕй у. Мӕн дӕр ахуыр кодта, ӕз скъолайы куы ахуыр кодтон, цӕмӕй стыр ӕмдзӕвгӕ сахуыр кӕнон, уӕд-иу мын загъта, стыр хъуыддаг хъуамӕ адих кӕнай цалдӕрмӕ цалдӕр хайыл. Мӕ уыцы хӕйттӕ иугай-дыгай куы базонай, уӕд сӕ стӕй иумӕ куы сӕмбырд кӕнай, уӕд дын ӕнцон у. Банысан кӕнын хъӕуы, ӕмӕ Гӕбӕраты Никъалайӕн йӕ уӕзгӕ куыст ирон ӕвзаджы ӕмбарынгӕнӕн дзырдуатӕй дыууӕ томы йеддӕмӕ мыхуыр кӕй нӕма ӕрцыд. Афтӕмӕй сӕм ирон аив дзырд чи уарзы ӕмӕ зынаргъ кӕмӕн у, уыдон ӕнхъӕлмӕ кӕсынц ӕнӕрхъӕцӕй. Гайты Анна, Медойты Ренат, информаци.